¿Por qué los trailers hacen ruido al frenar? El ruido que hacen los trailers al frenar se debe al funcionamiento del sistema de frenos de aire. Este sistema utiliza aire presurizado para accionar los frenos, y el sonido típico proviene de la liberación de ese aire al momento de frenar. Cuando el conductor pisa el pedal, las válvulas liberan aire de los tanques hacia las cámaras de freno, activando las zapatas que presionan contra los tambores o discos. Al soltar el pedal, el aire usado es expulsado a través de válvulas de escape, generando ese sonido característico de escape de aire. Este ruido es completamente normal y forma parte del diseño de los frenos neumáticos, que están hechos para soportar las altas demandas de peso y potencia de los trailers.